Baengh orn yietc zungv kuv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se lengc jeiv nyei hnoi kuv hnoi oc. Yie duqv zipv norm video daaih fungx faaux naaiv. Laengz zingh gau naaiv dangc Wuonh Kuaa Linh lengc jeiv nyei zoux duqv norm video daaih lorz taux mbuo loz-dangc sui mienh muoz-doic. Yie duqv zipv norm video daaih lauh haic aqv. Janx nyei เดือน 5 วันที่ 20 2022 wuov duqv zipv daaih. Yaac mv duqv gapv daaih fungx faaux naaiv hnoi jiex hnoi, ih hnoi cingx duqv gapv daaih fungx faaux. Gorx aac, yie tov zuiz camv gau oc. Ndau wuov duqv zipv video daaih lauh gau mv duqv fungx faaux. Aengx laengz zingh gorx camv gau zoux duqv hnyouv jangv hnyouv ndaauv gau bun yie. Mienh muoz-doic mbuo mangc gaax haaix dauh duqv haiz liuz mv deix waac, duqv buatc liuz norm video hnangv gorngv benx loz-dangc sui faam-buic doix fai maaih loz-jaa-fin, jaa-fin ziouv doix nor se tov mienh muoz-doic mbuo lorz deix doic oc. Yie an jienv daaih gorx nyei Facebook naaiv hnangv gorngv mienh muoz-doic mbuo maaih waac maaih nyungc oix caux gorngv nor, ติดต่อ ninh naaiv Facebook oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo, lomh nzoih zungv baengh orn nyei. Dinh hnoi maaih nyungc mbuo daaih maaih naaic gorngv waac faang buangh oc. Jiex naaiv daaih yie gorngv deix waac buangh gorx oc. Gorx aac, aa maa naaic loz-dangc sui mienh da'hnangv gorx gorngv nor orqc, mbuo faam-buic doix nyei, yie mbuo mv baan naaiv nzuonx wuonh aqv. Yie naaic maa, maa yaac mv hiuv, ninh faix nyei cuotv gaengh daaih lauh haic aqv. Ninh mv hiuv duqv dauh ong mbuo nyei jaa-fin ziouv naaic hnangv haaix nor orqc, yie ganh yaac mv hiuv duqv yietc deix. Maa mbuo ngorc jaa cien nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih camv nyei. Yie maaih dauh ndau wuov muoz-doic gorx nor, ninh haaix nyungc ninh yaac hiuv duqv nyei orqc. Dinh hnoi yie daaih maanc heuc ninh gorngv deix daaih bun yie fungx faaux naaiv buangh taux mbuo loz-dangc sui mienh muoz-doic oc. Hnangv nor se gorx aac, laengz zingh gorx camv oc. Dinh hnoi maaih nyungc mbuo daaih gorngv waac faang buangh jiex oc. Ih hnoi naaiv yiem 1 hnyangx 4 hlaax saeng-9 wuov hnoi, yie dangc Wuonh Kuaa Linh yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung Pa'nyauv deic biouv ndom laangz gorngv maaih ziangh hoc gorngv i ziex joux waac juix miuc haav nyeic guoqv deic-bung bun naaiv naaic dorngh muoc, wuov i hmuangv dorngh njiec Bienh Wuonh Fongc. Da'naaiv nyiemc daaih naaiv, meih zoux zuqc muoc oc. Ndau wuov naaiv aac, yie buatc loz-dangc sui mienh. Haiz gorngv meih nyei maa mbuo loz-dangc sui mienh, meih nyei mv hiuv duqv gorngv meih daa ong mbuo naaic, loz-dangc sui mienh naaic ninh mbuo dongh haaix jauv yaac mv bei. Daaih dinh hnoi meih hiuv nor, meih tov naaic gaax meih nyei daa ong mbuo naaic, jaa-fin ziouv dongh haaix oc. Juangc zuqc jaa-fin ziouv fai mv zuqc daaih gorngv faam-buic nyei naaiv, meih gorngv daaih naaiv daaih doix nzengc aqv. Daaih lomh nzoih biei buic nzuonx ong. Liuz se hnangv nor gorngv mbuox meih. Liuz aqv, meih duqv haiz liuz tengx juix cuotv naaiv deic-bung lungh ndiev gorngv Zong Guoqv, Faac Guoqv, Wietc Naam, Lorh Ciang, Gueix Ziou Buoqv, ndau wuov Janx-Laauv deic-bung, Jauv-Zei Guoqv, mangc gaax maaih mienh muoz gorngv lomh nzoih dangh sui maaih mv maaih. Mbuo loz-hnoi daaih lomh nzoih juangc Zong Guoqv daaih, leih naaiv deic-bung ziex baeqv ninh zingh daaih mv hiuv duqv gorngv maaih caux mbuo juangc zuqc mienv nyei fai mv maaih yaac mv bei. Daaih Janx-Taiv deic nor maaih camv ziouv nyei lorqc, daaih ninh jaa-fin ziouv ninh juangc mv zuqc, doix mv zuqc. Liuz se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Loz-hnoi naaic funx daaih naaiv jangx duqv naaiv i buic lorqc. Nyei ong mbuo nyei die mbuo daaih mingh naaic mungv sing mungv laaix naaic mingh dorh naaic domh dorngh fangx daaih. Loz-hnoi daaih deic-bung faanh lunc daaih, biaux jiex mingh biaux jiex daaih daaih nor, biaux guangc huaang nzengc liuz, naaiv domh dorngh fangx yiem zuqc naaic mungv laaix deic-bung nor, nyei die mbuo caux jienv nyei ong mbuo mingh naaic buix nzuonx, mingh taux daaih ninh mbuo daaih buix jienv mingh daaih naaic, norm laangz jiex norm laangz, norm laangz jiex norm laangz, mingh taux yaac maiv biauv mingh dingh mienh nyei biauv yaac mv duqv buix bieqc mienh nyei biauv nor, daaih kuangx naaic ga'nyiec mienh nyei nguaaz yinh ndiev nor. Ih zanc naaiv yie mbuo domh dorngh fangx naaic cin douc jouh naaic wuov sa'ngongh zungv ciev daaih nziuc nqanx aqv. Se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv oc. Gorngv mbuo haaix dauh yiem zuqc naaic gorngv mungv laaix deic-bung gorngv haih maaih zeiv-fun zeiv-faqv gorngv haih juangc duqv zuqc, gorngv daaih haiz liuz nyei waac nor se tov juix waac daaih buangh yie oc. Liuz yie naaiv mingh yie gorngv mbuo nyei jaa-fin daan mingh oc. Dangh taaix nyeic lorngh zaengc sic faam nyaangh, dangh jiem yietv lorngh bienh sic nyeic nyaangh, dangh orn yietv lorngh yaangh sic nyeic nyaangh, dangh hnyangx yietv lorngh bienh sic yietv nyaangh, dangh buv yietv lorngh zeux sic nyeic nyaangh, Dangh cing yietv lorngh ziouc sic feix nyaangh, dangh yinh yietv lorngh dangh sic yietv nyaangh. Dangh cing dangh yinh naaiv yie mbuo daaih zoux jaa-fin-ziouv oc. Se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Dangh goix yietv lorngh dangh sic zieqv jaa-fin, dangh guangv nyeic lorngh bungx sic nyeic nyaangh, dangh sengx faam lorngh leiz sic nyeic nyaangh, dangh mengh hmz lorngh bienh sic zieqv jaa-fin, dangh faatv nquenc i weic dangh sic zieqv, zioux sic zieqv, dangh faatv wuc zou sic zieqv, faatv hiaang faatv jien jaa-fin aqv, faatv ziuh wuov taux nyei ong aqv. Liuz naaiv se daaih gorngv taux nyei ong hnangv liuz njiec daaih mv deix se daaih mv gorngv aqv. Liuz gorngv bieqc mienh hungh oc. Mienh hungh naaiv nor ndau wuov yiem tin daic hungh, weic tin daic zungx, cing-ei daic hungh, hungh ei daic zungx, hungh mou daic hungh, hungh niangh daic zungx, yiem lorqc daic hungh, lorngh lienh daic zungx, yangh nzeuh daic hungh, faam lorngh daic zungx, gimh do daic hungh, saah do daic zungx. Se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Mangc gaax haaix norm ziouh dingh gorngv haih juangc zuqc jaa-fin-ziouv liuz gorngv ndau wuov jaa-fin-gouv jaa-fin-nyeiz, ninh haih doix duqv zuqc nzengc juangc zuqc jaa-fin-ziouv nor, se tov mbuo juix waac daaih lorz yie oc. Ndau wuov ih zanc naaiv loz-hnoi nyei mienh gorn nyei daaih yiem zuqc mbuo naaiv, zanc naaiv mienh dorngh fangx daaih yie mbuo dorh zuqc lorqc. Ih zanc daaih yiem naaiv nyei se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Dongh naaic cih douc jouh naaic se ngongh ciev mingh nziuc nqanx aqv. Se hnangv nor gorngv bun mbuo oc. Gorngv daaih zuqc haih juangc zuqc laangz zong, gorngv maaih juangc zuqc zong juangc zouv nyei, gorngv ninh mbuo mv haih duqv haiz, mbuo laangz zaangc ga'hlen haaix dauh duqv haiz se tov mbuo tengx douc waac mingh bun ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv. Se tov laengz zingh mbuo domh gong-daqv oc. Liuz aengx buangv gitv naaiv naaic dorngh muoc meih mbuo i hmuangv gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx tengx mienh camv douc waac juix waac cuotv lorz cien lorz ceqv lorz mienh lorz muoz. Buangv gitv mbuo gorngv maaih domh gong-daqv, maaih domh zeqc-buonc, gorngv maaih fuqv maaih loqc, maaih fing maaih sokv, maaih fing ziux gunv, maaih sokv nzie weih, gorngv zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc hnyangx dong biei gueix, bun ninh mv maaih zei mv maaih naanc, ninh dauh cing gitv ninh mueiz baengh orn, lomh nzoih heng longh heng wangc. Se hnangv nor gorngv bun mbuo duqv